Karena peue barangkapeue tapeugah, keukuatan muslim nyang paleng kuat di dunia, yaitu seunjata jih na kheueh doa, ya. Dan harus dilandaskan beserta perjuangan, kan? Meunan cit perjuangan tanpa doa kobong. Meunan, ya. Lanjut. Gèt, bacut lôn teumanyong bak cucoe. Apabila jumlah manusia dalam jumlah-jumlah paleng le lagèe nyan neundreuk, tiba-tiba dipeugah saboh deklarasi. Artinya, deklarasi umpama jih tentang memisahkan diri atau dipeugah merdeka dari saboh-saboh negara. Pakriban nyan pandangan nyan, peugah sah atau tidak sah? Tolong jaweueb laju. Gèt, Ayah. Jadi kan, tanyoe kon deklarasi lé. Nyang na dalam sejarah nyoe adalah mungkin piagam, ya, piagam Baiturrahman, karena sebelum nyan na piagam PBB, na piagam Madinah, na piagam Blang Padang, nyoe di Aceh, na ikrar Lamteh, ikrar piagam cit, ya. Jadi tanyoe hai lôn kalon ka ramé geudeungoe-deungoe, kan, bahwa akan na satu pernyataan sikap bansa Aceh. Nyan, tanyoe kon tadeklarasi lé merdeka, karena tanyoe ka merdeka. Nyang geupeuteuntèe nyan geuminta kepada Indonesia keluar dari Aceh dan geuminta PBB masuk ke dalam Aceh untuk melakukan beberapa hal. Salah satu memulihkan Kesultanan Aceh nyoe, kan. Yang kedua, menindaklanjuti pelanggaran HAM nyang ka puluhan ribu po. Karena nyoe gohlom na pengadilan. Nyang keulhèe, meminta kepada PBB untuk memfasilitasi tanyoe untuk tanoh-tanoh nyang ka diserobot, nyang ka dicok, termasuk tanoh-tanoh wakaf dan segala macam nyan, dipeuteupat dan dikembalikan lom bak Aceh. Nyang keupeuet, genosida lingkungan atau penghancuran lingkungan yang terjadi mengakibatkan banjir. Nyoe meunyoe nyoe hana geupeuteupat, November, Desember nyoe masalah lom teuk. Ha? Apakah selesai masalah itu? Bukan. Jadi, kana cit ancar-ancar panitia nyoe, beuna nyang pelaksana lheueh nyan. Kiban tangkap pelaksana nyan, taikot. Karena tanyoe kan taakui negara seunambong. Negara seunambong nyoe arti jih, nanggroe Aceh nyoe, Kesultanan Aceh nyoe gohlom pernah geuseurahkan kepada siapa pun oleh kesultanan, oleh sultan, atau oleh rakyat. Karena dalam hukum internasional, saboh-saboh negara nyang ka dijajah, watèe lheueh penjajahan nyang gadôh, hana geujok geugabong lam negara laén, kecuali na referendum rakyat. Tanyoe nyoe kan negara sambungan, nan jih self determination, dan itu diakui dalam undang-undang PBB. Dan begitu singoh tanggal 15 nyoe nyan geulakukan, nyan PBB akan peduli terhadap masalah nyoe. Dak peue ka merdeka ju gohlom, maka jih beuna nyang terus melakukan diplomasi, pemenyusun kembali hal-hal nyang ka gadôh nyoe beuna teuk. Nyoe lam undang-undang kesultanan nan jih Qadhi Malikul Adil. Tapiléhlah sidroe sikureueng droe ureueng dari kalangan ulama nyoe, karena jeuet Qadhi Malikul Adil na syarat jih, trok 16 boh syarat jih. Salah saboh syarat nyan kan, beujeuet baca khutbah, beujeuet dong imum seumayang. Arti jih ileumèe agama bakal leungkap bak awaknyan. Nyan juga tagabong, karena nyoe dunia ka modern, ureueng-ureueng nyang memahami hukum internasional. Karena setelah 48 nyoe, jadi tanyoe dianggap sebuah negara merdeka, na pengakuan internasional, na pengakuan PBB. Nah, awak nyoe untuk nyang sikureueng droe nyang melanjutkan akta ataupun piagam tanyoe atau kesepakatan rakyat nyang hadir bak Masjid Raya Baiturrahman nyoe. Meunyoe nyoe hana, nyan sama enteuk lagèe referendum lom. Jadi, woe ka selesai, hana lé perjuangan. Nyoe hana lheueh nyan ditingkatkan terus untuk berdiplomasi, untuk menguji secara internasional bahwa tanyoe memang hana sah dicok lé Indonesia. Ya, lagèe nyan kira-kira. Tapi nyan teuk takalon tanggal 15 kan jinoe-jinoe nyang jeuet tajok masukan. Nah, dan masukan nyoe han jeuet tapeuleumoh. Tapeugah nyoe, tapeugah jih, tapeugah nyoe, tapeugah jih, keudroe. Nyoe keuh nyang na sarana lé inoe, nyoe keuh medium nyoe, nyoe keuh momentum nyang na. Peulom Indonesia teungoh dalam kewalahan, di teumeutuet rata sagoe, kan. Kemudian juga tanggal 15 nyan, na demo di Papua, di Maluku ka ipék bendera Belanda awak nyan lom. Di Dayak ipék bendera droe 17 Agustus nyoe. Jadi arti jih nyoe na kesempatan bagi bansa Aceh nyang berpikir merdeka. Maka jih han jeuet itamong. Peue kheun ureuëng-ureuëng provokator nyang hana jeulaih iéleumé jih. Tanyoe taseutôt ulama kali nyoe. Ha, lagée nyan ayah ilée. Seumangat. Allahu Akbar. Luar biasa, Teungku Cuco. Dan silakan, soe nyang keuneuk peugah haba, udeb mic. Tari ponsel, peugah, tari ponsel. Nyang keuneuk peugah. Lanjut, lanjut. Soe nyang keuneuk meukalam, silakan buka mic. Teungku Asé, na trok hana jih neutuléh. Teungku Asé, buka mic. Bahasa Turki nyang geubôh nan. Jadi maka geubôh Aceh Darussalam mantong kan. Jadi jinoe ayah kan neuarahkan untuk masalah teknis. Teknis jak nyoe ho tapi ho ka lheueh diumumkan di panitia. Si ureuëng jak rot ibarat ya, rot ibarat pat geupiôh ka lheueh peugah kan. Pat di daerah kawasan Longa na pesantren neupiyôh wahé. Pat di kawasan, peue keunoe daerah Darul Imarah na pesantren Abuya Habibie. Kan? Nyan, teungoh nyan kiban cara bék na halangan bak jalan. Nyan beuet trok u Banda Aceh. Karena nyan, dengan trok u Banda Aceh itu kita tunjukkan kepada dunia. Ya, tanyoe hana tatuntut lé Indonesia jinoe, tatuntut PBB jinoe dan dunia internasional untuk mengakui kedaulatan Aceh nyoe. Karena secara hukum na internasional, itu Aceh nyoe belum pernah diserahkan kepada siapa pun dengan mekanisme yang benar yang diakui oleh PBB, misalnya na akta negara. Orjih sultan tanyoe na geupeugét perjanjian ngon Belanda dan geujok nyoe sultan, bék uleebalang, uleebalang beda ngon sultan. Jadi uleebalang nyoe tentara, nyang plo kedaulatan nyoe kesultanan, sultan. Hana. Nyan na referendum rakyat, hana. Lheueh nyan lom le seubeunari, meunyoe takeumeuurai meusidih kan watée thon 8 November, 8 Oktober, 1942. Jadi watée nyan na surat Belanda menyerah ke Jepang. Jadi semenjak thon 42 nyan, kekuasaan Belanda secara hukum internasional hana lé efektif. Karena dalam hukum internasional na nan jih efektivitas kontrol nan jih. Jadi efektif, hana lé efektif karena militer jih hana lé, sipil jih hana lé. Terus Jepang, semenjak 42 nyan Jepang, peue na efektif kontrol jih nyoe dalam hukum internasional nyan? Hana, karena jih cuma penguasaan militer, kon penguasaan sipil. Jadi nan jih belligerent. Ha, kemudian ketika 49 nyoe di lam KMB diserahkan ris, peue itamong lam Aceh. Oh, itamong ibuat karena nyoe peue na hak Belanda mantong. Berarti jih dicok hak, diserahkan hal-hal yang hana hak jih. Hana lé hak jih Belanda di Aceh semenjak thon 42. Kemudian, pakon jih nyoe tanyoe na ureuëng dukung ulama. Na ulama nyan tausiah. Tausiah jak bantu keunan ureuëng Islam. Kaya lagée bantu, tabantu lagée tabantu Palestina. Kon makna ulama watée nyan geupeujak peuhanco Aceh. Jak hanco kedaulatan Aceh kon. Jadi geubantu, ya wajar tabantu. Ha, lheueh nyan kan terjadi, beukeudakelah terjadi peue istilah jih, kolaborasi jahat untuk membunuh ulée-uleebalang, untuk membunuh ulama-ulama. Nyan kan kolaborasi jahat nan jih. Ya, jahat ipoh ureuëng icok negara dan terbukti tuan jinoe di Indonesia nyoe mungkin ka jutaan ureuëng ipoh gara-gara Indonesia nyan. Na masa PKI, na masa DI/TII, DI/TII trok macam-macam, na di Kahar Muzakar, na Kartosuwiryo, trok jinoe di Papua, di Timor Leste. Itu kan pelanggaran berat itu. Pembunuhan politik yang tidak mendapat legitimasi hukum dari mana pun tu. Tak boleh orang tu dibunuh karena alasan politik. Ya, lagée nyan jih tanyoe memang sejarah nyoe kon le dibohongi. Ai peugah nyoe uban tateliti kon sumbangan ureuëng Aceh, rupa jih harta kerajaan icok. Meuh-meuh kerajaan icok mandum jak bloe pesawat. Nyan na nyak sandang, ai peugah sumbangan pesawat, padahai kon pesawat kali geubloe peuet lapan. Sementara nyak sandang dan ureuëng laén nyang na bon watée nyan negara Indonesia ka bangkrut hana lé péng. Jadi koh lah péng nyan nan jih Gunting Safrudin nan jih. Na ureuëng baroe lôn deungoe bak TikTok na geupeugah nyan kan. Jadi péng 10 ribée dianggap 5 ribée, péng 100 dianggap 500 ikoh digunting. Jadi gunting siteungoh nyan dianggap obligasi. Cuma obligasi nyoe lé Soeharto ka dianggap mensos jih, hana jak bayeue. Padahai nyan utang. Cuma nyak sandang dipeungeut, jak peugah nyoe bloe pesawat kon. Nyak sandang memang na geubloe obligasi. Lagée jinoe jih na bloe obligasi negara. Geubloe SBI, ya, lagée nyang geujameun. Tapi hana jibayeue, nyan utang cukup le masalah Aceh. Maka jih mumang deh na. Watée pike keudroe mumang, karena kiban keujeuet lagée nyoe. Maka jih tanggal 15 nyoe tapeuramé. Wajéb, wajéb beuramé, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wajéb ramé, beutôi. Jadi, kemungkinan-kemungkinan terjadi kekerasan, baik oleh aparat itu sendiri, nyoe sang-sang han mungkin bak perkiraan lôn, karena bertepatan dengan uroe perdamaian, momen nyan mungkin tanyoe jeuet tacok acara nyang mulia nyoe kan. Jadi, dak sekira jih dipeuék beubendera, kon hana masalah jujur. Ya, nyoe ka trok banda lam kawan ramé, pane masalah. Mahasiswa ipeuék bak kantor DPR. Cuma nyang jeuet masalah kan, untuk teknis nyoe bék kumpôi-kumpôi bak jalan, kan. Bék kumpôi bak jalan, sak ilée bendera lam tas. Tu utek ka trok keunan nyoe ka ramé-ramé kiban droe lom. Nyang mahasiswa ipeuék bendera tu, mana ramé, hana ramé nyoe lagée direncanakan nyoe kan. Peuék cit bendera bak DPR, na ureuëng lam kata lôn nam lam 1000 atau 1500 droe peuék bendera. Hana peue-peue. Hana masalah nyan kan. Cuma nyang teknik, bék sampai bak jalan na halangan. Nyan, nyoe kumpôi-kumpôi hak bak jalan tu na halangan kan, na alasan awak untuk iperiksa nyoe, iperiksa jih kan. Ka iperiksa bendera nyan, masalah, iperiksa laén, iperiksa surat. Tu kadang na ba sikin nyan ka salah, ka bisa iteun. Nyoe keuh nyoe nyang teujaga. Aneuk na ya, ipeugah razia moto ka. Lakée surat moto ka maté pajak, ipupanyang pajak lé meuhan jijak. Na saja ya, kok si nyaman penjajah ka. Macam ya na cara mita, yang penting bèk leupah. Ha, tapi meunyoe ka trok teumpat ndeuk keukuatan ka ramé, ka sép. Meurangkapeue ka sép beulaku, maka jih peureulèe wajéb jak, peureulèe peuramé. Kru seumangat. Allahu Akbar. Kadang na gohlom trok teuh hanjeuet woe, bèk woe. Taéh na, taéh ju jih, hana peue-peue, peujuang 3 minggu, hana masalah jih, ya. Na biasa ureueng hana meuninggai, hana peujuang 3 minggu. Peue lom lam kota, hana mungkin deuk deh mana. Jeulaih, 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 jeulaih. Jeulaih. Lam doa pun lagèe nyan lah. Ha. Kiban Abu Urak. Ha, leuh buka mi na Abu. Ha. Bak mandum. Jadi, nyoe ka kusimak-simak, tanyoe cit mantong tabahas peukara tanggai 15 nyoe, kan? Jadi, memang le anggapan-anggapan ataupun propaganda yang akan diciptakan oleh Binoe nyan lah, ya kan? Jadi, bin awaknyan ikeureuja dalam siuroe lagèe Teungku Agam peugah, 28 jeuem. 48 jeuem. Geutanyoe meusijeuem hana pasukan, kan? Nyan ka biasa, kan? Nah, jadi, karena memang posisi negara geutanyoe sedang hana bergejolak. Cuma riyeuk-riyeuk biasalah, referendumnya biasa, kan. Ya, dalam suatu pergerakannya biasa. Jadi, nyang tacok sikap bersama jinoe, nyoe kan dak jeuet perjuangan nyoe, tanggai 15 nyoe, ka item jak ulama dikeue. Ka item jak panyöt nanggroe dikeue. Jadi, tingailah geutanyoe nyang jaga panyöt nanggroe nyan. Bék leuen. Ya, insya Allah, lahé manok agam. Hana lahé manok inong. Ya, keutika lahé manok agam, Aceh merdeka meunang. Tapi keutika lahé manok inong, meulungkok peujuangan geutanyoe bansa Aceh. Ya, nyan maka jih jinoe beuhabéh tapike beusama-sama, ai teuk kana doa beusama apalagi kan. Jadi, peue keinginan geutanyoe, inan tacurhat laju. Deungon satu bikin saboh jamaah inan, nyoe keinginan geutanyoe, bansa Aceh hana galak lé keu bansa peunjajah nyan. Ka seb, ka luwih kamoe kan. Inan tatanda tangan beusama inan teuk, inan taduek tatanda tangan beusama. Óh lheueh nyan deungon na keubeursamaan geutanyoe, tanyoe seumaken kuat, seumaken ramé, seumaken teuga. Tapi keutika tanyoe ubit, bisa dipatahkan. Ya, maka jih jinoe jak beuseulamat ilée. Ka trok u teumpat baru tapike peue bendera, peue nyan, tabloe-tabloe deh na di banda deh. Apabila peureulée hak tabloe, meuseuti hana teuka-teuka tabloe deh. Nyawa koran. Ayo. Ha, nyang penting buet nyoe beujadé. Ka meunan. Jadi, seumoga bansa Aceh beujak beutroh seulamat, woe pun beuseulamat. Meunan dari lôn, inan ilée, dan mungkin teuk na tanggapan-tanggapan laén nanti tapeugah lom. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe cuco kan, meunyoe seukira jih beuna saboh badan, Badan Persiapan Kemerdekaan Negara Aceh Darussalam. Meunyoe seumpat lahé atra nyan, kira-kira ék jeuet tapeujalankan bak tanggai 15? Jeuet, Ayah. Tanyoe kon lé istilah persiapan kemerdekaan, jika merdeka. Tanyoe ingin tajalankan. Jadi, tanyoe ka cukup na kanun ka lheueh peugumpôi mandum ureuëng-ureuëng nyang tahu sejarah, kan. Tanyoe dalam tatanan negara tanyoe, nyan na Kadhi Malikul Adil. Tugas Kadhi Malikul Adil antara lain adalah membaiat sultan, mengangkat sultan. Meunyoe jinoe teuk takheun jeuet mengangkat pemimpin sidroe, kan. Meunyoe gohlom trok keunan, meunyoe ka trok keunan, sigohlom nyan, nyoe keuh nyoe Kadhi Malikul Adil nyoe nyang untuk peukheun, untuk menyelaras kembali tatanan negara kesultanan nyan. Menyelaras kembali, arti jih tapeuudeb lom kanun Meukuta Alam, kanun Al-Asyi, kanun-kanun laén, kanun dagang, kanun pertambangan nyan mantong na. Jadi tinggai tapeuudeb nyan lom kali laén. Jadi tanyoe kon persiapan kemerdekaan, karena teuka merdeka. Tanyoe hanya butuh Indonesia iteubiet dan PBB mengakui. Jadi nyang peureulée diplomat nyan adalah di dunia internasional. Inoe peujalankan laju. Geujalankan soe nyang tajok titah lé rakyat bunoe, nanti kureueng droe, Kadhi Malikul Adil nyoe keu awak nyoe peujalan. Makna ide bék taangkat keudua nyan, bandum berdiri sama tinggi, duduk sama rendah nyoe, sikureueng droe nyoe, supaya bék mudah disusupi oleh kepentingan laén. Jadi, sikureueng droe ureuëng nyoe nyang ahli-ahli nyang bunoe, nyang keu nyan awak nyan nyang menjalankan ketika tanyoe ka tawoe. Nyan gambaran kegiatan jih. Oh, jeuet, nyoe akan lahir lhée boh skenario meunurot lôn, kan. Pertama sekali, meunyoe icok kekerasan itu, dunia internasional akan mempertanyakan perdamaian selamanya. Dan akan dievaluasi total. Pakon awak Aceh ilakée lom, berarti ka gagal perdamaian nyan, kan. Meunyoe dibiarkan mantong, nyoe Jakarta juga meupikiran, karena nyoe akan menjadi konsumsi media, konsumsi ureuëng-ureuëng internasional, diplomat-diplomat internasional untuk mempertanya kembali pakon pelanggaran HAM, pakon huteun di Aceh peuhabéh sehingga terjadi banjir, pakon han ijok jameun ditetapkan sebagai bencana nasional. Ini akan banyak sekali pertanyaan. Maka jih peureulée nyoe bak ramé. Ya, jadi tanyoe jinoe nyan jih tajok masukan, kan tabicara kemungkinan-kemungkinan. Tajok masukan, jok masukan, jok masukan bala. Karena dalam saboh revolusi hasil takalon lheueh tanggal 15. Ya, kan jinoe takalon teungoh lheueh tanggal 15 kiban hasil jih. Oh, peugah nyoe tajok manok, agak istilah-istilah nyan bèk lé na nyoe. Sebab hana lam terminologi Aceh sebenarnya hana manok agam. Nyang na Qadhi Malikul Adil. Nyang geumumat bak Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Watèe geuduek musyawarah sikureueng droe nyoe, nyan jeulaih-jeulaih berdasarkan Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Nyan mantong. Geucok hana lé nyang laén. Wah, di luwa huköm nyan nyoe na huköm pulan, na huköm puléh, hana lé ya. Asai geuduek nyan mantong. Ijma dan qiyas. Apa ke? Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Jadi, terminologi manok agam, manok inong, manok nyoe, manok nyan bèk lé na lam beunak nyoe. Karena nyan hana sesuai ngon terminologi Islam. Jadi, nyan adalah peukheun kata-kata propaganda ureueng. Kan kata-kata nyang meumakna bagi Aceh. Ya, jadi jinoe tanyoe hana peureulèe, meunurot lôn hana peureulèe tanyoe berandai-andai, hana peureulèe segala macam, jinoe tapeuramé dan tajok masukan. Karena keuputusan na bak jaroe rakyat, bak uroe ramé nyan. Peue nyang ilakèe lé rakyat. Oh, ulama, kalau peureulèe jeuet tatunyok cit, meusti dari barat selatan atau dari barat selatan, dari wilayah Lhok Tapatuan, dari wilayah Meulaboh Raya, dari wilayah Meuruem Daya, si pulan kamoe Qadhi Malikul, jeuet tausul. Dari wilayah timu nyoe tausul. Ha, jadi nyoe untuk melanjutkan perjuangan. Perjuangan nyoe ka lheueh tamandatkan bunoe kon perjuangan jak tamong lam Indonesia, tapi perjuangan berdiplomasi. Karena kemerdekaan nyoe kita capai dengan diplomasi. Alian bèk na kekerasan, meunyoe na kekerasan, untuk nyan di blow up. Di blow up sampai ke dunia internasional, karena buzzer cukup ramé. Bacut droe salah, meusti broh mantong tamong di inan, nyan akan di blow up lé buzzer. Paki mandum tajaga supaya tanyoe beutôi-beutôi punya peradaban. Ya, peradaban tanyoe nyoe berbeda ngon peradaban di luwa Aceh nyoe kira-kira, kan? Jadi tanyoe ureueng-ureueng nyang paham, nyang cinta kedamaian, nyang segala macam, tapi kon meumakna ureueng nyang tidak bersedia dijajah oleh siapa pun di muka bumoe nyoe. Dan nyan keuh nyan nyang ka geucontohkan lé indatu nyoe. Lagèe nyan, Ayah. Göt, soe na nyang keuneuk teumayong, teumayong laju. Silakan buka mic. Ayah, lôn, jeuet, Ayah, lôn sambong bacut mengenai testimoni manok agam nyoe lah cerita jih. Meunyoe lahé manok agam berarti beutôi peujuang, beutôi dah lahé peujuang. Tapi meunyoe lahé manok inong berarti dalam NKRI lom, nyan maksud jih. Kon lôn jak peupatah seumangat peujuangan kon. Lahé manok agam nyoe berarti tanyoe beutôi-beutôi lahé peujuang. Ya, tapi ketika lahé manok inong berarti meulungkok peujuangan, nyan maksud lôn. Meunan kira-kira, boh. Jadi bèk salah paham cok testimoni. Göt, silakan lanjut. Maksud lôn, nyan kheun kon nyoe lam istilah peue lah. Pokoknya na kosakata lah. Kosakata nyang hana gét. Karena uroe nyoe ka diplesetkan, hanjeuet na manok agam laén. Padahai nyan kan salah nyang sebenarnya. Nyan kata-kata propaganda. Jadi maka tanyoe tatuju mantong nyang beutôi-beutôi bunoe. Meunyoe tanyoe sepakat, trok u Banda Aceh nyoe beutewujud nyang lagèe hai meusti lôn atau na padub droe cit keu lôn mantong nyang usul, teruju lagèe konsep nyan. Jadi konsep nyan keuh nyang mewujud. Karena kan ban tanggai 15, tanggai 16, tanggai merdeka ju hana ya. Dia tetap na kelanjutan perjuangan jih. Dan kelanjutan perjuangan nyoe keuh tapeujaroe bak na, karena tanyoe negara seunambong, ka pernah na, berarti nyoe jameun geumat lé Qadhi Malikul Adil. Qadhi Malikul Adil kan sidroe ureueng. Arti na lembaga di dalamnya. Awak nyoe keuh nyang akan meneruskan aspirasi tanyoe bunoe, keinginan tanyoe bunoe. Dan tanyoe hana tajak lakèe merdeka bak Indonesia. Tanyoe talakèe pengakuan bak internasional dan Indonesia harus teubiet dari Aceh. Nyan tapeugah-peugah teubiet. Jadi hana payah tanyoe menggunakan, apa ke, kata-kata bersayap atau apalah yang menimbulkan salah tafsir. Ya, menimbulkan salah tafsir. Jadi, karena makna kata nyoe begitu taucap, ureueng na asumsi jih, na asosiasi, di asosiasi, oh, nyoe ureueng Aceh memang galak hanjeuet na manok agam laén. Ya, na perlu karena nyoe perjuangan nyoe kon perjuangan kelompok, karena jeulaih perjuangan ulama. Karena memang nyoe arti jih nyoe perjuangan rakyat ngon kerajaan Aceh. Ya, kira-kira lagèe nyan. Perjuangan rakyat ngon kerajaan Aceh. Karena kerajaan Aceh nyoe hana teupisah ulama ngon umara. Ulama menyatu, peue nyang geupeugét lé sultan nyan harus sesuai mandum ngon huköm-huköm Islam, arti jih ngon ulama. Jadi, tanyoe nyoe menganut negara Islam, kon negara sekuler yang merendahkan agama. Lagée Prabowo banyoe ka ipeugah, jih, Tuhan Yang Maha Kuasa 100 jih 99. Nyang kan cukup aneh nyang ipeugah jih nyan kan, lagée Fir'aun. Padahai ileumé nyoe tidak lebih dari setetes air lautan mantong kureueng cit, ya. Jadi, maka jih, bentuk tanyoe nyoe bentuk negara Islam yang unik. Yang unik di dunia dan nyang ka diwujudkan, ka diakui oleh ahli Belanda, sekira 6 buleuen atau 6 uroe sigohlom dipeuék prang u Aceh. Dipeugét saboh buku bahwa Kesultanan Aceh nyoe kesultanan termodern pada masa nyan. Bahkan karena na struktur hukum, na bentuk negara, na kanun, na undang-undang mandum, kon negara barbar yang dipropagandakan lé awaknyan. Sehingga jeuet tapeugah, jameun nyan péng ngon meueng segala macam. Taikot. Hai jinoe, oh, hana taikot nyan lé, lôn hana, takalon Brunei Darussalam. Oh, lôn hana setuju lé model nyan, tinggai tamusyawarah. Hak awak nyoe bék lé duek awak kesultanan, tamusyawarah. Awak kesultanan na hak jih, tanyoe na hak jih. Soe nyang beutôi-beutôi memenuhi kriteria jeuet keu pemimpin, piléh. Jadi tanyoe hana payah, oh, nyoe untuk balik ke kerajaan. Kerajaan nyan negara asal, nyan keuh nyan dasar hukum tanyoe nyang bisa tatuntut ke dunia internasional. Meunyoe tapeugét kelompok laén tanyoe, nyan pengakuan jih rendah. Pakon pengakuan rendah? Karena nyoe tidak mewakili entitas kerajaan. Tanyoe tapeugah negara seunambong, arti jih negara yang begitu ditawan di 1905 lé, ditawan Daud Syah nyoe, Daud Syah II nyoe. Arti jih tanyoe tak keunan tawoe, berarti lheueh Daud Syah soe? Karena kerajaan di Aceh nyoe kon monarki absolut. Tanyoe sistem konfederasi. Na 17 boh wilayah itu punya aturan adat sendiri yang sama adalah hukum. Maka geukheunlah, peue nan jih, adat bak Po Teumeureuhom. Soe Po Teumeureuhom nyan? Nyan keuh nyan nyang jeuet jok negara Aceh nyoe. Nanggroe Aceh nyang Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, nyang huköm bak ulama. Ha, nyoe kan meusaho, talakée kan bak meusaho. Po Teumeureuhom nyoe bak meusaho ngon ulama tanggal 15 nyoe. Nyan rakyat tanyoe tahadiri. Ya, tahadiri, pertama sekali lagi lembah bunoe, jangan berandai-andai, tapi yang penting kita beri masukan. Oke, lôn jok masukan. Bak droen peue masukan? Oh, nyoe lagée tapeugah, enteuk ideh, tatunyok jaroe. Ya, anda tunyok jaroe lam kawan nyang meunyoe naik hana sesuai ngon tanyoe. Tunyok jaroe, kamoe hana sesuai lagée nyan. Meuseu na pasal geubaca, tapi beuna geubaca nyang enteuk akta nyan, beuna geubaca piagam lah istilah jih. Na ureuëng peugah nyoe piagam boleh belakang, makanya hana teupeu na piagam PBB. Na piagam Madinah, na piagam Blang Padang, na piagam ikrar Lamte, ikrar piagam. Jadi na poin-poin nyang tatuntut. Ya, yang minimal lhée boh poin tausul lah. Jadi lôn poin nyoe tamat. Meunyoe ka tateupeue, tapeugah antara poin. Lah keudeh tapeugah tanggal 15. Meunyoe lôn jinoe kali lôn peugah nyoe kita kembali memilih atau menunjukkan Qadhi Malikul Adil. Hanya membentuk kembali Kesultanan Aceh. Hanya meminta dunia internasional supaya mengakui bahwa Kesultanan Negara Aceh yang terwujud. Ya. Yang keulhée, yue teubiet awak nyoe dari, yang penjajah nyoe teubiet dari Aceh. Yang kira-kira lagée nyang usulan. Supaya nyoe menjadi, peue kheun, menjadi bahan watée ureuëng orasi. Ya, lagée nyan, lagée nyan jih. Silakan, silakan. Na nyang keuneuk neuteumanyong, silakan. Silakan. Baik, Ayah. Lôn pike, Ayah, tanyoe keumbali teuma bak dasar, Ayah, kon. Keumbali bak reuncana geutanyoe tahadiri doa dan zikir bersama di Masjid Raya Baiturrahman, insya Allah. Deungon keuhadiran geutanyoe banmandum dari berbagai lapisan, geutanyoe jeuet tasaksikan uroe nyang peunteng nyoe, uroe nyang sakral bagi bansa Aceh. Ban sigeunab bansa Aceh lah beujeuet keu saksi. Insya Allah kan, meunyoe hana ngon sapeue tahadiri, Ayah. Nyan mantong nyang lôn pike kan, singkat, padatnya daripada beberapa penyampaian yang geusampaikan lé Yang Mulia Cuco Teungku nyan lôn kalon ka teuarah, tameulakée kon kepada kepanitiaan beujeuet geupeutamong aspirasi dan pandangan-pandangan nyang leluhur nyan kepada hal-hal menyangkut singoh oleh tapeugöt acara meudoa, ya kan? Ya, bah. Terima kasih, Ayah. Lôn lakée izin, Ayah. Nyoe pih ka jula, insya Allah singoh na watée tameusapat lom, Ayah, bak lheueh droeneuh nyoe. Meunan cit banmandum rakan-rakan syedara lôn nyang na beugabong di dalam nyoe. Terima kasih bak lambong. Assalamualaikum. Merdeka. Salam. Waalaikumsalam. Aceh Darussalam, na neukalon. Marah nyan Teungku Ayah Hasyim. Ya, alhamdulillah. Bang lanjut ureueng laén ju dilèe. Teungku Tarisa ka dum. Na ingin keuneuk meukalam, neubuka mic Teungku Tarisa. Bacut. Assalamualaikum, banmandum. Nyang tadeungoe narasi-narasi bunoe, kan. Mungkin lagèe narasi teungku-teungku nyang boh Abu Brio, kan. Boh cuco cut, boh teungku cucut. Nah, kan. Jadi, nyoe prang sistem. Nyoe tamuprang sistem gob. Di Aceh nyang ka teujadi bèk ilèe talop nyang ka lam likot, tingkat 21 thon lé. Jadi, duek takalon ka 21 thon, oh, takalon sistem permainan geukalon lé ulama uroe nyoe. Le sakét, phét meuhong, hana meutateu'oh peugah pih sistem gob. Jadi, geuneuk asah watak bansa Aceh uroe nyoe, taneuk beuh sistem watak-watak ureueng Aceh uroe nyoe. Jadi, geungajaklah. Nyang gohlom geungajak jihad. Nyang ngajak jihad, nyan sang payah taba peudeueng meukeurek sapo. Nyoe kon jihad. Tapi meunyoe sistem watak ureueng Aceh mantong geuba sistem gob lam nanggroe uroe nyoe, soe taneuk lét lam nanggroe? Hana soe meulét pih. Kareuna watak ureueng Aceh. Bak proe keu proe pun na geupeubuet bak tanggai 15 ladôm bansa Aceh uroe nyoe geutreun, geumeudoa zikir tulak bala, itulah ngajak ulama. Geumat arah keumando lé ulama uroe nyoe. Baik pun nyang na panglima-panglima 17 boh wilayah, nyoe tanyoe kon lé nyan taseutôt. Ka keumando bak ulama uroe nyoe peujuangan Aceh untuk geuseuleusaikan sistem-sistem nyang na lam nanggroe, nyang ék geulawan harus lé sistem gob inoe lam nanggroe uroe nyoe. Baik pun geuchik geumat geumeu'en sistem gob, baik pun camat, baik pun bupati, baik pun mantan-mantan nyang duek dalam parlemen peumeurintahan uroe nyoe, untuk geuneuk prang sistem gob hai, hai. Keucuali ka geubeudôh bansa Aceh uroe nyoe, hana tueng lé sistem gob lam nanggroe uroe nyoe, insya Allah, man teudong kanong meukuta lam nibak jaroe ulama untuk geuatô raja, Malikul Adil nyang peudong huköm-huköm lam nanggroe uroe nyoe lagèe kheun hadis. Jadi, ata nyoe kon siuroe dua uroe, walaupun ngajak tanggai 15, ata nyan kon siuroe dua uroe. Nyang ban. Jadi, prang sistem uroe nyoe, prang, taprang ideologi untuk tacok saboh diplomatik kemerdekaan Aceh adalah bak jaroe bansa uroe nyoe. Nyang ban. Geutem beudôh, geutem geupeusaboh droe ngajakan deungon ulama. Nyang ban. Baik pun meuteun-meuteun bak jalan, nyang bèk woe rumoh. Nyang beumeunyeuluruh kota jalan Medan Banda Aceh, nyang hana troh beumeunyeuluruh inan bak bak jalan kota Banda Aceh, beujeuet zikir bersama teuntang taikot arus deungon seunambong di Kuta Raja. Musoh uroe nyoe rata sagoe pantauan-pantauan dari tiap-tiap kabupaten sang le musoh. Le musoh untuk dipantau teuntang keuadaan geurakan bansa Aceh uroe nyoe untuk tujuan dan maksud bak tanggai 15. Sekian bak lôn. Beutôi nyan Teungku Tarisa, luar biasa. Ilôn seupeundapat cit lagée Teungku Cuco. Jadi bagi lôn, nyang peunteng that jinoe ilée nanggroe. Masalah singoh para-para peumimpin nyan teuseurah mau arah mana, mau nyang arah pakiban. Meunan cit teukait hal-hal bendera kan. Nyan bandum-bandum na mekanisme kan. Na diskusi lom, na dialog lom, duek lom, duek muafakat kheun. Jadi jinoe nyang terpenting sama-sama geutanyoe peuramé Masjid Raya guna tapeuteuntée hak dan nasib droe dan beuleupah daripada penjajahan Indonesia kan. Bék lé diadopsi ideologi-ideologi Pancasila lé generasi akan ukeue kan. Karena pada dasar jih Buya Hamka mantong nyang notabe ureuëng Padang, nyan gobnyan ka lheueh geupeugah, soe sibeurangkasoe nyang ikot ideologi Pancasila, maka jalan jih keu neuraka. Nyan Buya Hamka. Meunan cit daripada Abu Bakar Ba'asyir, bahkan syirik lam neuduek Pancasila nyan keudroe. Jadi, sangat hireuen teuh jika geutanyoe ureuëng Aceh terus-terusan taadopsi Pancasila nyan. Nyoe disinoe kheueh cara geutanyoe harôh taubah pola-pola pike guna Aceh ukeue beuleubeh jroh kan. Bék lé dimiyueb tapak Jawa, 81 thon ka miyueb tapak Jawa. Lam penindasan saja. Meunan cit di kalangan peumangku keukuasaan-keukuasaan nyang na di Aceh, nyang seuharôh jih awaknyan keutika hana didukong, béklah dihalang-halangi, kan, peue nyang ingin geutanyoe peujak saat jinoe. Jadi seuharôh jih nyoe keuseumpatan cit bagi peumangku-peumangku keukuasaan nyang na di Aceh. Keuseumpatan, nyang meudeh bék lé lah peugah acara-acara tandingan, bahkan hana awaknyan meurapat di bunoe. Memang tujuan-tujuan peungkhianat nyoe hana niet untuk inyoe peugah bansa, ya. Jadi niet awaknyan hanya inyoe panco bansa. Maka jinoe sama-sama geutanyoe bansa Aceh wajéb peuramé bak buleuen 8 tanggai 15 nyoe, dan lé paih bertepatan bak uroe Sabtu, insya Allah. Kru seumangat, tameulakée beupanyang umu, beutrok tameulangkah. Meunan ya tambahan. Nyoe saboh teuk. Nyoe dapat tabaca nyang keujadian jinoe, baik pun di Jakarta, baik pun Riau, baik pun Maluku, segala suku, baik pun suku Dayak, segala suku, baik pun tanyoe suku Aceh, ka taneuk beudôh nyoe seureuntak. Memang Indonesia uroe nyoe ka anco. Ha, deungon logika takalon, di pusat inoe ka anco sistem Indonesia. Meuhana geubeudôh uroe nyoe, Kopdes nyang ka diyue lé Indonesia nyang bakal jadi markas-markas nyang ineuk peugét markas PKI. Nyan teungku-teungku nyang na lam gampông jeuet geusidroe neuh keudeh neujak tapa-tapa lam lauteun, meunyoe tanyoe hana tageurakan kali nyoe, nyoe bakal reuloh. Tanyoe Islam nyoe bakal jahé. Ureuëng Islam tapi jahé. Le that teujadi deungon sistem gob dipeujeuet-peujeuet, baik pun meucre, sigala meucre, huköm gob, sigala huköm gob nyoe ka sah ipeugét gob dum. Jadi ulama hai geutheun lé lagée nyan, aduek kalon ngieng kalon nyan hai lé geutheun. Nyoe akan teujadi jihad, bakal teujadi prang jihad apabila sistem Indonesia nyoe hana gadôh lam nanggroe. Jihad akan terjadi, perang jihad. Lé perang jihad, nyang muncul Imam Mahdi ka abéh lé. Man akhé zameun, wajar lagée nyoe keuadaan kacau balau rata sagoe, wajar kareuna ka akhé zameun. Nyan ban. Jadi tanyoe Islam lam nanggroe Aceh atau dakeuh Nusantara, sang kafé-kafé Yahudi keuneuk meusapat dum untuk geujak taluk lagée masa jameun, masa nenek tue tanyoe jameun. Nyan akan teujadi. Nyan ban. Hana geupeugah bak bansa, bak rakyat ureuëng lé ulama, yak taprang jihad. Hana geupeugah meunan, yak tameuzikir, tameudoa, tulak bala. Berarti tujuan nyan. Nyan ban. Peugleh asah watak ureuëng Aceh. Bangsa atau watak ureuëng Aceh, bék gadoh teumeunak inoe, teumeunak ulama. Nyoe mandum adat gob. Ipeuadu domba tanyoe, ipeuadu domba ngon ideologi buet droe ngon geutanyoe. Makanya hai lé geutheun ulama tanyoe. Hai lé geutheun ulama teuntang keuadaan nyang teujadi lam bumoe Aceh nyoe. Nyang beudapat tapahami geutanyoe uroe nyoe. Tateunak keu peumimpin, tateunak keu ulama, hana beutôi nyoe, hana beutôi. Nyoe, nyang keu nyoe, nyang keu nyoe keuneuk asah watak ureuëng. Nyan ban. Tu, tipak sistem gob beudeh beuladeh jauh, beuladeh laôt laju. Bék lé na. Adak keuchik-keuchik, cok sampel tipak laju, bék lé beulaku tadi. Nyan ban. Peue tapeutimang sistem gob, ho nanggroe cok laju, ulama maté laju rata sagoe. Nyoe cukup jih lagée Mak Dewi peujak buet. Nyoe geupeujak buet lagée masa Teungku Ahmad Dewi. Nyan ban. Jadi, dapat taceureuna geutanyoe, dukunglah ulama, boh keujadian-keujadian barangkapeue bak uroe ha, teutap dukung ulama bék sampai reubah. Le that bak dayah-dayah teungoh malam troh ipai laknatillah nyan. Teungoh malam. Untuk imuleueb dalam dayah ini asah bak ulama uroe nyoe. Nyan le that keujadian. Troh peuduek malam itamong lam dayah. Nyan beuneuteupeu bacut. Memang tamah bacut kan. Jameun ulama nyoe khusus nyang keunong korban banjir. Geulakée lé ulama Aceh secara keseluruhan supaya tetapkan nyoe bencana nasional. Ipeugah ék itangani, nyoe ka 8 buleuen hana beureh lom. Geujak utron ulama, geujak mandum maté meuninggai Abu Tumin tobat nyoe bék na konser di Aceh. Ya, bék peugah konser nyang hana sesuai ngon perilaku syariat Islam. Tetap dijalankan. Maka jih kali nyoe, tanyoe tagong, tadong beukong, beuteuglong lagée teupula likot ulama. Ya, kira-kira bahasa jih. Nyang mulia, peue nyang geupeugah lé ulama hana jiboh yum lé, padahai geupeuingat ka lheueh, tapi mantong jiteuka-ka. Nyan ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya, warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Teungku MM pun. Lanjutkan, Muhammad. Lanjut, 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 Teungku. Assalamualaikum. Bagaimana? Narasi, tulông sampoe narasi biar jideungoe lé bansa-bansa geutanyoe nyang na di luwa. Putra narasi, silakan. Na keujadian. Ayah nyoe tingkat ulama macam tingkat hana deungoe lé kabeh. Cara lain. I pusat ka jak umumkan bak-bak dayah ulama geuyue akui bahwa untuk nyoe-nyoe, iyue jak cok ideologi awaknyan bak-bak ulama. Jadi hai kab sambung. Jadi nyoe ka tumbuh pusat tentang rekaman-rekaman nyang ka ipeugah lé pusat nah. Liho bak-bak musoh deuh. Jadi geuneuk asah utak ulama lagée kheun awaknyan. Jadi hai kab Teungku Ahmad Dewi hana meupat jrat lam peunuhan. Menteri Agama, Kuta Kuala na itron Menteri Agama. Nah, ban. So, Yang Mulia, nyoe ka lagée nyoe keadaan Yang Mulia kan cit. Ijak kan ijak droe-droe lé ijak diba ngon péng, meutuntong itu ba ngon péng ureuëng Aceh kali nyoe. Kali nyoe cok péng boh lé, tetap meusaho bak nyang saboh. Ha. Lagée bak tanggai 15 nyoe. Péng cok. Péng hana merdeka. Itu ba nyoe. Nanggroe Aceh, nanggroe merdeka. Cuma na bangsa laén nah ya cok bangsa laén na amat. Beutôi Yang Mulia, nyoe emang ka watée beuhati-hati that bansa Aceh nyoe mandum, beuhati-hati. Maksudnya ka itu ba ngon péng ah. Nah, bék teukecoh lé nyoe, bék teukecoh lé, lagée na droe ju rab bansa Aceh, bansa gob Aceh. Kru seumangat. Ngon bloe aneuk budé cok tu. Hana awak deuh péng Indonesia, dia péng droe deuh na. Bék dikebu. Keupeue péng Indonesia ya juan? Na masa nyang keuchik. Beutôi Yang Mulia, beutôi. Nyang keuh jinoe enteuk teungoh-teungoh ka mandum masa gob Aceh nyoe enteuk ka iroe péng tuba ngon péng, ka balek wi lom. Nyoe bék wi lé, meunyo nun ju mandum. Tapi insya Allah sang roda bak dali lagée droeneuh peugah, Yang Mulia, kan. Hana ithée tabuet jih, ya. Atroh mata. Ya. Di awak MP droe sendiri ka runtoh inoe hana lé. Ya. Kan meunyo hana jak kon sia-sia deh, kon reugoe deh udeb lam bumoe Aceh. Ha. Meunan Yang Mulia bak lôn bacut na paparan. Lanjut ju. Tapi Teungku dari Riza, tapi na cit, ya, teungku-teungku nyang teupeurahôb lagée bahasa nyang droeneuh peugah bunoe, kan. Bahkan pimpinan dayah lom segelas MPU pun teupeurahôb, kan. Nyan tabaca keadaan lam padum uroe nyoe. Nyan dapat tabaca keadaan tentang keadaan nyang terjadi nyan memang asli geutanyoe bansa Aceh silu mantong nah. Nyang ban, geutanyoe ka meudarah gapah istilah jih. Eunteuk taneuk peugah dendam lah. Tanyoe ka dendam bansa Aceh uroe nyoe. 21 thon bayangkan keudroe nyoe. Hana yum beusaboh manok pih. Peureulée lagée boneka geutanyoe. Ka lagée patong geutanyoe bansa Aceh. Makanya ulama ka geumeusu uroe nyoe. Ha? Ka geumeusu uroe nyoe, jak zikir hai bansa lôn. Tameusapat pat di Kuta Raja. Hana geupeugah jak tameupeuprang jihad, hana geupeugah. Sang meunyoe untuk muprang jihad, sang hana siap bansa Aceh. Kana teuh, ileumèe hana meupat, ileumèe tasawuf tan, tauhid tan, fikah tan. Jadi nyoe geuneuk peusijuek bansa Aceh jak taprang jihad uroe nyoe. Peumimpin nyang ka zalim, nyang ka tundok keu atoran gob. Nyang han jeuet bak ulama, ka jeuet bak awaknyan. Jadi hai geuteun lé. Jadi di Habib geupeugah, Teungku Ahmad Dewi ka hana meupat jrat, keu jeuet gobnyan hana tem tundok keupada atoran-atoran sistem gob. Nyan teumpat ulama geulawan awai, kan nyan hana lé, hana meupat kubu lagée Teungku Ahmad Dewi. Jadi, deungon na TikTok dunia maya nyoe, mungken ureuëng ka geumeusaboh bansa Aceh, walaupun na sikrek dua krek salah paham. Ka geupahami teuntang ideologi-ideologi geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, bak teuh dasar peujuangan nyoe adalah bak jaroe ulama.